Dobry wieczór, YouTube. Nie wiem, czy mnie słychać, czy wszystko widać. Nie wiem, czy też powiadomienia w ogóle doszły. Witam tych, którzy się już pojawiają, czyli Nawi, Nekron, weszli. Dajcie przy okazji znać, czy było powiadomienie od YouTube'a, jeśli tam macie dzwonek czy coś, bo jeśli nie, to będę musiał od nowa to opuścić. Udało mi się zdążyć, także proszę Państwa, jest RESTREAM. Na razie ich wyciszyłem tylko. Ale ze mną dzisiaj jest specjalny gość, Hubert. Cześć, dobry wieczór. Przy okazji dajcie znać, czy dobrze słychać Huberta. Jak nie, to spróbuję go jeszcze podgłośnić, chociaż mam na maksa. Ale ja cię dobrze słyszę. Na razie stream w razie czego jest wyciszony. Ja tu jeszcze ogarniam kwestie techniczne. Zresztą na razie nic podobno ciekawego nie było, bo tylko o mapie jak na razie. Chociaż na forum widzę informację, że Paweł mówi o pewnej idei, że mapy chyba podobnie jak Winterland mogą się w przyszłości też pojawić, w zależności od tematyki chyba eventu, co nie? Tak, tak. Dobra, to w razie czego, na razie jest taki wstęp, na razie na luźno, jeszcze nie zaczęli z tym wszystkim, na razie sobie jeżdżą, tam gadają o pierdołach w razie czego, także nie będę jeszcze ich podgłośniał, niech sobie to tam leci na razie w tle. Jakby ktoś chciał obejrzeć na żywo, bo pewnie tu jest dosyć spore opóźnienie, to między innymi link do Twitcha znajdziecie w opisie. Stream też jest na YouTubie, z tego co widziałem, nie? Dokładnie. A miało być początkowo tylko na Twitchu, przynajmniej tak wynika z tej grafiki. Ciekawe w sumie. Wszystko w porządku, słychać dobrze. Było powiadomienie, dobra, to dziękuję bardzo wszystkim za te informacje. No i teraz czekamy. All the LED lights, all the detail in the cabins, it's become so unreal for me, so real for me, realistic. I've been working on our games recently, not so much working as mostly talking, but involved in the creation of our games. Możliwe na widz, że tak, że właśnie ten rozgłos chcieli. Tylko dziwi mnie, że na początku była tylko grafika od Twitchu, gdzie już wcześniej robili, czy powrócili właściwie do tych dwóch transmisji na Twitchu i YouTube. Ale spoko, zawsze ma się pewne alternatywy. Przykładowo na YouTubie łatwiej zablokować reklamy niż na Twitchu. The bar for it. So I really love it. I like that ATS is finally catching up on ETS2 in the number of vehicles, but both games are introducing new vehicles. Both games are doing some good service even to existing vehicles in the game by when we get cut files for the very latest in a series. Sometimes, fortunately, some of the parts or many of the parts are also shared across generations. There's this continuum in parts for the supply chain for the manufacturers, so we managed to go back and even update the previous trucks that were introduced some years back into the game, and we will keep doing that. Maybe we have some even screenshots for that later. So that's great to see that the standards are raising and that everything is improving there, because for many years the big concern was here's this game claiming to be a truck simulator, but the team managed to do 2.5, maybe 3 trucks per year, and that's not enough output to even keep up with the release schedule of so many manufacturers we are partnered with across both games. So it's still tough to keep up, not to speak about going back and maybe reworking or introducing some classics. But the ambition is definitely there to be able to output, to do more of the output, to improve the bandwidth some more, to be smarter about how we do things. Now with support of many of the industrial partners, we have CAD files to base our models on, so the precision is there. We need less iterations to get things right, because they are just right at first attempt when it comes to fitting them together in the big
kind of building blocks approach of what a modern vehicles is like, all these parts of the chassis and inside of it. So hopefully Ty gdzie oglądasz? Na YouTubie czy na Twitchu? Na YouTubie. Czy u ciebie, Nemiro, przywalił śnieg, czy już dalej jesteś? Teraz siedzę w takim jakby kanionie skalnym. Minął kamerkę? Tak. Okej, to może jeszcze bardziej do przodu. Wyciągnąłeś jakieś ciekawe teraz informacje od tej gadki Pawełka? Oprócz tego, że cały czas pracują tam nad tirami. No właśnie. No na pewno będą chcieli dalej odświeżać starsze modele ciężarówek i mają nadzieję, że ten proces przyspieszy, tak samo jak tworzenie nowych modeli. About what their favorite edition was June 2023. And we've had lots of answers coming in there, but a lot of people agreeing with you about the vehicles team and about. Przy okazji witam nowych użytkowników, nowych tutaj uczestników czatu. Nie będę się dzisiaj indywidualnie witać, wiecie czego, bo muszę się skupić na tym wszystkim, ale wszystkim oczywiście też witam. I czekamy dalej. Ciekawe. DAFs and the W900, you know, about DLCs, about maps, and there's so much here to read. You can go through it. Used truck dealers, of course, another kind of first iteration that we had in the game, and all sorts. So thank you everybody for all your answers. It's really great to see so much positivity and things that you've been enjoying throughout 2023. You know, from World Truck events to new additions to the road as well. And well, we're looking forward to bringing more. You know, 2023 was a big year, but I have a feeling 2024, you know, could match that in energy. Yeah, it could be matching. I know you can. There must come a time when we cannot grow anymore. But looking at things, chances are 2024 is going to be another big year for us. Certainly, when it comes to growth of SCS, we haven't stopped. We keep adding talent. We have this ambition to move into a new home at some point in. Possibly now it looks like more like late spring rather than late winter, like early spring, not late winter. We were hoping to move in earlier, but you know, it's a big project as well, not just for us, but also for the developer of the new building. So it's już powoli zaczynam w 24. Już Paweł mówił o przeprowadzce m.in. do nowego biura. Czy ja dobrze usłyszałem, że to też trochę się przesunęło? No coś mówił o końcu zimy, ewentualnie początku wiosny, z tego co w ten sposób, dobra. Bo usłyszałem coś innego. To nie nadal w planach tak jak było w sumie. Że ten koniec pierwszego kwartału, początek drugiego, więc podobnie z tymi porami. Streaming studio should be like double or triple the size of the current studio, so we should have like more room to do interesting takes, to have more gaming stations, maybe to play Convoy together. We are quite crowded here. It's like people may not be able to see it, but it's a very small room for a studio. So większe możliwości. Ciekawe, czy wyjdą z tej kanciapy, gdzie robią teraz streama. Big hope that they'll be working in a more professional setup as well. So 2024, I'm looking forward to it absolutely. Some really great cooperations on the horizon with some major partners again. So that's giving us more credibility, or to put it, more showing our clout with the industry, our importance to the industry. That we are now, for many of our friends in the industry, we are now kind of a part of their plans for major shows, for major events. That's incredible to be able to have our game like a showpiece in a partner's booth. All these things are happening, all new DLCs and features that are planned. I'm really looking forward to 2020. It's going to be a bumper year, as they say. I think lots of things happening, lots of things cooking in the SCS Software studios. And, well, perhaps we could talk a little bit more about the future, because I think we have a few things we could kind of tease and show about. I'm not sure if, Nemo, if you have a parking spot nearby, you can pull up. Right on time. Just right here. Park and play the scene. Let's have a look at the scene, yeah. Before we move on, I got to say, again, team just did such a fantastic job. Yeah, I love the Christmas the lighting. Dobra, chyba powoli będą zaczynać już. Actually, the map design itself, this is just work of one very senior map designer. Chyba, że tą trasę dojadą do końca i dopiero wtedy. 20 years now. It's incredible kind of duration. Znaczy ja zrozumiałem, że wiesz, że oni teraz znaleźli specjalny parking spot, więc... His craft.
But ultimately he was że supported by, potworzą tą I don't scenę know, i może już dozen or zaczną. 2 dozens Jednak no, w of każdym razie, artists that tak streszcząc sobie involved in początek, było na various początku podsumowanie areas 23 for tak na szybko. having the buildings, Paweł co nieco snowed wspomniał, over, że having 24 all the będzie też animation ciekawy lub skaters może and lepszy all that. nawet, zależy jak wyjdzie. I think in some elements it was beyond what was expected Ciekawe, internally. czy tradycyjnie But zaczną everybody od was enjoying it, screenów so z nowych we map had fun i ewentualnie creating it, przebudowanych. and the team got way larger than anticipated because many people wanted Kiedyś to właśnie te chip mapy in dawali na somehow końcu, a to co najlepsze było na początku. make it so nice. Ale w którym Okay, roku? let's try and 21? do 2 our lata usual temu, end no. of the year stream playing. W 20 Okay. kojarzę, że What's happening. taki By konkurs the to był way, na końcu dopiero, co nie? Tak, it's just no. a plan, and plans change. Sometimes life intervenes. Of course. I'm sure I was sitting here last No year chyba będą zaczynać. indicating Tak, some zaczyna się. Work in progress, Mark. Yes, indicating some things on the horizon, only to see them not happening still in 2023 because we needed more time. So, you know, don't Oh. take us literally that these things are definitely in the works. Pojawił się Hopefully podpis Work in coming Progress. next year, but you never know. Sometimes we were waiting for cat files for half a year. Ile tam because, było tych folderów? partner Zauważyłeś people może? are busy, sometimes a licensing, nie wiem. Materiał Teraz to są ile? pops up, Z 9 chyba. with Arkansas, requests for some Kalifornia, alterations Grecja, or changes. Nebraska, Sometimes it's następny something stan internal depending on ATS-a. technology that is yet to be fully developed or Parallax? optimized before we can Dobrze introduce widzę? the feature. But you know, hopefully Polar things will fall Circle. in place mostly. Coś tam jeszcze. People can look forward to. Here we have a selection of things. It's not We have a all lot the to go projects. through. I gotta It's say. not. It's It's definitely by far not not all the projects. not the but projects. A Yeah. co to we za basically folder got rozstyle? approach the Właśnie teams nie wiem, ale to on a ciężko w short ogóle notice to zobaczyć, co send tam us jest. some material that they would want to showcase, and then we were quite cruel about only selecting a subset of it. A lot of it will not be shown today because we thought let's keep it as more as a surprise for future. But a few things, some obvious ones, as well as maybe who knows some news or some people will be shown here quickly. So let's do it. Okay, so I don't know, Alex. Feel free to either navigate me or ask the chat with. I mean, we are not going to ask the chat for every of the folder, but the first one, maybe. Chat, which one of these? This is always the hardest task, I'm telling you. Like, which one of them would deciding you like to which see folder we first? want to go in, because I always feel like we should start off, slow and kind of slow cook into the more, stuff that's kind of cool. I see a lot of but I see vehicles again and again. and I feel Circle. like that's the most popular one, so maybe we could leave that till last if that's the most popular one. I mean, don't know. vehicles We actually could play contains devil advocate. even more folders, Oh my so goodness, it's not okay. it's not that easy with that folder. So You know, let's leave it for the last. Okay. we Let's leave that for the we last, ask the people for their So- preference and get them the very opposite. the second, probably most frequent, was Project Polar Circle, as we call it as of now here. Yeah, So okay. let's go for that one. So O, what's to tell Finlandia, about this? Szwecja, I believe we can say Norwegia. that this is Norwegia, one no. of the next ETS2 map Czyli expansions, wiadomo już, right? jakie Yeah, kraje well, się tutaj we pojawią. got to a point where No we i have trochę byłem tego basically pewien, że three dołączą teams też z tą across Finlandią, co ETS2 nie? universe, two teams Trochę going dziwne by było ją forward and one zostawić. team going kind of backward and reworking existing areas, which is a major progress for us. ETS2 was for a long time based on like one project at a time for the new content, for the new DLCs. Now it's always a struggle, but now we have, I would say, just about barely enough senior people, just about barely enough of people capable of handling larger teams, coordinating across various departments. So we dared to start two projects in parallel. And people already know about No dobra, Greece, Paweł mówił o as tym, the że teraz more dwa immediate projekty goal będą on robić our do ETS-a, horizon. zawsze było po jeden, Already no ale work jednak w is PTS-ie real te production dodatki były work, duże. not just research or not just like Żeby nie pre-production, mówić. but actual production work has started on the following DLC that should go out after Greece. And I guess the title, the working title, Polar Circle, suggests that we want to cover things up north. Because currently our coverage ends up, I don't know, at the level of Stockholm. We are not going much further, much more Yeah. north than that. Oh, look at that.
W razie czego, jak ktoś dopiero wbił, to tutaj w chwili obecnej widzimy tereny jednego z następnych dodatków mapowych, nie następnego, bo następnym będzie Grecja do ETS-a, a po niej będą te tereny, czyli tam północ Norwegii, Szwecji i Finlandii. For example, this is named Norway Gillesfjord, if I'm pronouncing that right. Okay. Nice. Never been there, but I kind of want to now. They always have tricky names. Co ja mam takie wrażenie, że one są jeszcze mocno work in progress. Nie wiem jak to Bardzo ciebie. mocno. Tutaj to już na pewno, bo widzę te domki wystrawy. Ale to jest bardzo duży teren, więc to pewnie się tak rozkłada. Tak, to będzie wymagać bardzo dużo czasu. No i poza tym nie jest tym następnym dodatkiem, więc na spokojnie. Just to get the feel for the place and move things around until they are happy, and then in another stage, maybe half a year later or at some point in the future, the 3D assets team goes over the placeholders and replaces them with the final art. Okay, so lots of nature, obviously. Some regions in our game, in our universe, are more about the cities and the human work. The landscape has changed by us people, but this one DLC definitely gives a lot of like breathing room for exploring vast, untouched regions of wild nature. So really, for like this Zen driving thing, I think this is going to be ideal. Absolutely, yeah. Big bridge. So early work, obviously. This is not final work, but as the map team is going over the creation of the world, they work in what they call iterations, which are like official steps where they do the iteration. Maybe in the first one they check economic consistency because they may need to make sure that particular like checkboxes are checked, like distances between like the nodes on the economy network and all that. And then they give it to testers. They verify that these things work. Then they go back to working on the next iteration, and over like 4.5 iterations with the final optimization step, a final polishing step, they get to the desired result. So there is a lot of work in that. This is definitely not a 2024 project, but we're looking forward to seeing this materialize because this is quite a big kind of piece of land to cover with some fantastic. Dobra, tutaj też bardzo ważna informacja, że to nie będzie projekt na następny rok, tylko raczej na 25. Yes, we plan to. But as you can see, także w następnym roku, jak chodzi o ETS-a, no to raczej spodziewam się po prostu Grecji, no i ewentualnych przebudowań innych terenów. As of now, we are not really ready if our map designers can already provide us with some final-ish looking locations to be able to put up the Steam store page. So, but we will do our best to come up with something for this project as soon as possible. Okay, so the hunt after clicks for the wish list numbers is going to be started as soon as possible. It's important for us. It's kind of like it feels like cheap that you have to beg people for attention, but really we are living in the world of social media. And just as any average YouTuber would always remind you, click here, follow here. We try to remind people in every blog post and everywhere, please follow us, wishlist this. That's unfortunately the way it's done these days. And then in the end, the platform, Steam, or whoever platform we'll end up in here, Grecja does reflect that in how they show the game to their overall audience and how much attention it gets from the platform. No to wygląda jak teren, który się jeszcze nie wczytał. Like organic coverage. So it's not like we are gaming it. It's a big part of modern marketing to be visible, not to just wait passively for people to discover you, but just to work as hard as possible to get discovered. So hopefully we are going to put up the pages soon for collecting those precious wish lists. I must say, it's crazy. This is another folder about Greece. Greece, and it's awesome to see in the chat that even at this stage, someone can recognize the junction. Yeah, I noticed that. Yeah. But, I mean, it's an impressive junction. It's the size of it and the complexity of it. It looks pretty impressive so far. There's still a lot of work to be done. Yeah, but it looks like really it looks big and very like complex.
And it's very dense area as well. It A seems ten like teren as już well, lepiej wygląda. which I know some To cities już around lepiej. Greece are. But no, it's great to see the work developing here on this DLC, and it's a very unique part of the world. I gotta say, there's a lot of history. There's a lot of you know, like a lot for me, of culture. A lot I believe of like with cities. this DLC, I will kind of learn that I didn't know anything about Greece, because like for me, it's always like, you know, these pictures and photos that the travel agencies are putting on display, like the Santorini or Athens or, you know, Sparta or something like that. But I would never expect to see like this junction related to Greece, right? Right, yeah. But from what I've heard, the team is really begging for support for creating lots of new rocky stuff, rocks, formations, like geology is super No interesting. to może All the ciekawie water wyglądać, bodies, jak już all będzie the- w pełni all ukończone. the, Tak. Bo na razie to takie seaside, latające like dróżki. driving, it's an opportunity for or calls for improvement. Hopefully, the Ale kanał będzie programmers, robił na pewno wrażenie. shaders will be able to up the designs again a little bit. I don't know. I'm not sure, but certainly our internal kind of feature wish list is full of requests from the Greece team, as well as from the Polar Circle team, because also with the fjords and all the lakes and all that up north, improving our water look may be like important. It's not critical for experience of a truck driver, but still driving through beautiful locations is a part of the experience. So here's certainly some Yeah, this is Corinth Canal, as someone in the chat like said. And it's really nice to see that people are saying things like nice touch with the drill lines on the side of the canals. Like you know, The detail, the these, attention yeah. to detail is great. Yeah, and just for the record, folks, yeah, the road isn't that dangerous in real life. There will be other things built around the roads and land. And No, it's like such, it's like but this. This in is the real world. final, right? You won't be Yeah, this is balancing above final. the canal, yeah. Imagine. Okay. A tutaj pewnych But tekstur lovely brakuje. cities here. Oh, I wonder if we will be able to Street. drive through this. Maybe yes, because the picture is named Narrow Street. Narrow Street, no knows? tak, Ale dokładnie. No scaffolding zresztą as w well, Bałkanach nice detail on that kind of jest building tego site and pełno. Jak everything, ktoś very nie cool. widział, to u mnie jest też film o tym wszystkim, o ukrytych drogach, też takich ciasnych. Oh, city. Jak chodził w Sarajewie jest kilka. Again, This very this dense, kind of isn't it? starts to look like Greece. I would Ładny widoczek. Like, probably you know, Choć as bardzo a mi się tourist, yeah. kojarzy z Italią. The postcard image. Yeah. Z dodatkiem Bridge there Italią. off on W the niektórych left miejscach corner są and- takie, Is that a castle? widoczki right? na No, tło. zabudowa. Yeah, looks like. Taka gęsta właśnie. Maybe Very it's nice. the capital city, isn't it? Rhodes? I don't know. Chat. I don't Anyone Roads? knows? Let's have a Waiting look for here. somebody to save us. Because we don't Athens. Okay, somebody Athens? speculates Okay. that it's Athens. It's a I've never fort, been it's a to fort. never been to Ah, Athens it's or. fort. Okay. Acropolis? Gotcha. Have you No, been no. to Greece, Oh. Pavel? I've been mostly to the islands, to be To honest. Santorini and something like I've that? also been to Santorini as well. A popular for Europeans, all the blue kind of Yeah. churches, and it's Is it that very nice? iconic. To wszystkie, Is tak? that Bo nice, było like, 5 chyba. photos are- Jak dobrze kojarzę. I think in No to when you go there, Trochę innej it's tej kind gry of się even spodziewałem, better szczerze because powiedziawszy. it's you know the way you consume it, at least as a tourist, obviously. Maybe the people there do have their hardships in life, but Mm. for a tourist, it's such a feast for the eyes. Mhm. You know, it's such relaxing places. So yeah, I did enjoy my travels to Greece, but again, as you said, I don't see the industrial part. I don't enjoy the road networks there. I'm somewhere placed by the water and doing maybe some daily trips to a historical landmark, but it's kind of like as one would expect. But I sometimes you learn a lot from our game that you didn't know about before. Yes. So Mhm. that's for me is always appealing. I sometimes I joke as a son of a elementary school teacher, I always kind of appreciate the educational element of our games for geography, for sometimes economy, for like roads of the rules of the road. So I'm looking forward to having more Yeah. regions covered and being educated as well as entertained. Yeah, I believe like Alex Driving and through them. Peter and Darius can like go to teach like geography straight on, right? Because you guys wrote so much of information about all these countries.
in every of the blocks. I learned so much. I think I've learned more about the States than I ever have during my entire education when I was younger. So yeah, as we move forward through the States. So, but great to see there some preview images from Greece, looking really good. But speaking of the States, so you clicked onto the rework of California. California rework. Los Angeles będzie. Images. Let's take a look here. This is an ongoing project, of course. We've had a couple Warto of czekać na ten temat pewnie. Tak, szczególnie, że nie spodziewałem się, że ta faza będzie aż tak daleko sięgać. No chyba, że to podzielili to jakby na dwie, ale no wątpię. Nie, to by było bez sensu. Ta faza trzecia to wiesz, w jednym update'cie ma iść, więc... No. Zresztą wtedy się czeka, więc jak będzie sporo, no to... Tak. So we will share more about the almond and almond farming of California probably later. I mean, this is kind of obvious, right? Yeah, the It's London. It is London. I think Golden Gate Bridge is being extended by one lane to be like closer to reality, because originally our game is like so tight and so squeezed with the 1:20 ratio. We cheated and didn't use the full lane width for the roads, but obviously this area also gets new attention, more love to it. I don't even remember. There were multiple stages. There are multiple stages for California rework. Is this like called stage 4 or stage 3? Mi się przypomniały te czasy, jak but it's not the final one, jak była premiera i się jeździło przez te tereny właśnie. Like San Francisco Bay Area and all that. Teraz będzie trzeba powrócić na tej przebudowie. And all that is like the next stage that's coming even later. So I guess that the rework team is going to be busy. Aha, no czyli jednak Los Angeles będzie w następnej fazie. Nie w tej, co teraz będzie. I think it's paying off. It's something that we need to do. We need to pay attention to the base games. To dziwne, że przypisują ją przy fazie trzeciej. Like Europe is currently, we'll see it, I guess soon, is currently working Central Europe, reworking Germany. For ATS, we are starting with the oldest area, which is California. And it's looking so good. Modesto też był post na blogu, nie? It's looking really good, and it's great to see new techniques and textures kind of being applied to these original areas that back then you didn't have all the tools and the techniques and the amount of people that we have now to kind of focus time and dedication on these areas, and they're doing a great job of it, honestly. And I'm always so impressed when I talk to the California rework team and they say, yeah, we've completely jest Los Angeles, piękne budynki, zwłaszcza ten żółty, różowy. Te Coronado Bridge jest tak już koło właściwie granicy Meksyku. Basically, initially we call these things, what do we call them, reskins. Like that would suggest that you replace the textures, the skins as they are called in games of sometimes. But we go way beyond that, and the more we work on these things, the more we tend to really rip big parts of the existing content out completely and replace them from stuff built from scratch. And the thing is, I think recently the map team has crossed, across both games, has crossed 100 people. So that's like, wow, like incredible. Wow. That we are sharing the team size pretty much equally between American and Euro Truck Simulators. So about 50 people just, build together the map themselves. Of course, there is way more people providing the content, giving them the building blocks, the prefabs, the landmarks, the trees. Więc wygląda na to, że będą łącznie 4 fazy tej przebudowy, teraz ta trzecia i jeszcze czwarta, ostatnia. The other 100 artists. Ciekawe, czy aktualizacja po aktualizacji, czy na przykład powiedzmy 1.53, przerwa i potem dopiero tam w kolejnej 52. Znając ich, to raczej będzie przerwa. When I go back to Euro Truck Simulator 1, that was creation of just one map designer. That was all we had. One map designer, totally focused on kind of covering Europe, of course. Jakoś wyglądają, tak jak pokazywali te Los Angeles i San Diego, to już tak gorzej. But now we are 2 orders of magnitude bigger, maybe better, but it's still not enough. We are still hiring. There is still ads for new open positions to be published early next year for new positions of map designers. So we need to push even harder. We also need to invent new techniques, new tools, new processes to
to build it smarter, not just like with more effort, more work. That's an ongoing process, an ongoing task for the programming, for the tool team. But with every improvement you give to map designers, they will take advantage of it, and then want more because they want more detail again. But it's certainly showing that we are all over the place, like several DLCs across both games, the reworked themes, the projects of like Christmas event map. We are trying hard to make it interesting for our players to have, to have fun and to have places to explore. This is, by the way, LA according to chat. So it's Okay. actually already happening. Is it happening, or maybe A it's faktycznie like jest podpisane already jako indicating stuff przebudowa that's coming? czwarta, Los Angeles. I think Fakt, the no. current Tylko the stage zadziwiło 3 mnie, thing że that we agreed upon Debiro is się tak dziwi, że almost według czatu done to and Los Angeles, dusted no and jest should be podpisane just waiting przecież. for the release of 1.50. So they may be already like opening work on the next stage just to like not to sit idle. But I'm not that in that much detail to know Może off the top of my screen? head O, where właśnie. the stage 3 A, połowa jest z tej przebudowy, wiesz, z twarzy trzeciej i połowa z czwartej. Okay, let's stay for a while in ATS, okay? Co So teraz? Nebraska or Arkansas Arkansas? najwidoczniej, lecimy z mapami. Alex, you choose. Let's Arkansas go albo Nebraska. with Arkansas, Okay. which should be Arkansas, but I don't Yeah, know I why still America don't get it. did Like, it. okay, but let's not co start to on za that topic again. infotekst? Like, No właśnie last time we tak. spent like 20 minutes A, on to 1 that. kill. To pewnie nic wielkiego. It's confusing. Oh, look at that. Dobra, czyli airport looks Arkansas great. na chwilę obecną. Yeah. Can you, chat, guess the places? Oni mają I mean, we jakieś have dziwne a ustawienia text graficzne file ustawione provided na by tych David, or zdjęciach. the map DLC lead of this project, so we can tell. But can you, chat? Może, wiesz, mapmakerzy im wysłali, a nie chcieli tam zmieniać, bo chyba w map editorze to tam ustawiali niższą czy jakoś tak. I imagine we have some people from Arkansas in the chat. Let us Chat know is- if you're from Arkansas. in the Chat is chat. already arguing if it's Ooh. Arkansas or Arkansas. And you know, Clinton can you tell from the text file? I can tell. I remember this one. It's the Clinton National Airport. Someone is right in the chat. Oh, Natrano got it correct. Good job. There you go. Got some good eagled eyes in the chat. But the other ones I need to. Okay, I some need the industries. text file. I like that. A I mają like tu that bike. podpisane, Oh, a no, not jednak. all the Oh, answers. so Oh. it's No, wszystkie odpowiedzi Tire jednak. Factory in Texarkana. There you go. It's a Dobra. nice bike, by the way. Screen I like pewnie that. gdzieś zrobiony. To będzie można podpisywać. Obviously, we are with this confirmed Texarkana. We are continuing at the border between Texas and Arkansas. Mhm. This is some rest stop, I believe. Rest area. Yeah. Rest area. Very lovely and green. It's very nice. Nice area. Oh, in the city somewhere. Again, you can see that the landmark buildings are still very much work in progress. Some Dokładnie. placeholders Yeah. just Mocno work in progress. provide Dziwnie to wygląda volume for the w tym future stanie. high detail stuff. Yeah, people saying that this is Little Rock, which is it the capital city of Arkansas? Little Rock? I believe it is. Good I question. don't know really. believe it Somehow, is. isn't it somehow connected to the Clinton family, the former president of the USA? I don't know. Let's not speculate because we are living so far from the US here that what do we know? We just consume it from some popular media and the movies. We are not living the everyday reality. I think Arkansas should be a place with way more green to see along the roads than the Great Plain states that we have been through recently. Yeah, I'm going to be honest. I don't really know much about Arkansas as a state. Never had the opportunity to visit it myself, but I'm looking forward to learning more about it. I'm sure some of our chat members from the area could probably let us know some interesting facts about it as well. But I'm quite excited to see, because sometimes it's these states that you really don't know that well are the ones that surprise you the most. So I'm very much looking forward to it. Okay. Lots of tarmac Good. being shown. Okay, so here is. The whole way. I think that would be more typical for the southern states, like the lots of water swamps bodies, area, lots of. kind of. And
maybe some power plant or chemical plant in the background. Widoczki ładne, to fakt. So obviously, To co to jest to z as tyłu? we are Takie trójkątne a game dziwne. about transporting cargo, Akurat we always have spiczaste to coś. dig up Takie some spiczaste, area no. for industry, Ale to To już jest chyba dziewiątka. miejsce z tej, z some okładki, tak mi się food wydaje. for the Już trucks. nawet nie to- pamiętam tej okładki. to Ona do. też jest taka, wiesz, So, working progress jak na again, razie. No, możliwe. But some Tutaj city też kolejne center bryły, in jak the na razie bez background. tekstur. Maybe some downtown area. stadium, maybe. Yeah. Ciekawe, czy Nebraska już będzie bardziej ukończona. No teoretycznie Okej, tak. nice. Teoretycznie tak, chyba że oni, wiesz, mają taki model, że chcą pokazywać nie to, co jest tam w miarę już ogarnięte, tylko Okay, to, nad czym nice. jeszcze presują. Yeah, I believe No. we will soon start our usual grind on Arkansas topics. So we will You'll probably definitely be hearing focus more on. about it. A block Yeah. topic every week or two for Yeah. for all the upcoming DLC. That's the plan, or that's the way to do it, to keep people reminded about stuff that's happening. Coś ciekawego Now tam Dev było na Labs. tym Trzeba świecie. screena zrobić. And of course, don't forget as Right. well. Wyłapiesz Arkansas coś is already ciekawego? on Steam, so if you go to your Zobaczymy, Steam bo list, you can do u nich so. to tak w sumie bym się nie So, zdziwił. definitely go and check that Możesz out on Steam. szukać, dobra. A teraz przechodzimy, Alright, drogie from państwo, the do Nebraski, Nebraska tylko że Nebraska team, we to nie got, jest ATS. I believe we're starting with Teraz będzie real porównywanie chyba. photos of So their that's- Przynajmniej research trip. tego pierwszego. That's not from the game, right? That's not from the game. That's from maybe from the Chyba research tak, trip no. that the team Yeah, has done to get the feel for the new area. but this is from the game. So I Okay, believe so it's they like are- comparison from So the they are previous trying one. hard So to replicate it. Yeah, it's so Lots more hilly, hills. right? Like, Yeah, I wasn't expecting so Ładnie many wygląda. hills. No, widoczki is fajne. that a goat? Looks like it. Goat confirmed. Goat confirmed. Dobra, wiemy, że kozy się pojawią, super. Very nice. Industries Awesome. as well. Wow. Okay. Big industry complex. Yeah. But Very that's detailed, from I the like that. game. Yeah, that's from the I game. thought it was Yeah. a photo. So squinting my eyes, it feels. Paweł chyba feels trochę real. ślepy, jak nie zobaczył, że to jest gra. It's very cool. I believe Another that's the angle same here, area, maybe? but from a different angle, kind of. Wiadomo, ładne So, tereny, no, ale Some, bez even przesady, though the widać DLCs are ikonkę. early in production, some areas the Looks team is rushing to develop yeah. them to more kind of complete state, just for the I guess mostly for the marketing team to have material Yeah. for blog posts, for screenshots. So maybe the development is not totally even To jest bardzo ładny model. across Pełnie all wykończony. the areas, all the parts of the DLC. So again, that's not a photo, right? No, that's not a photo. No. I believe that's a close-up screenshots of one of the landmark churches, probably cathedrals, maybe even. Cathedral, yeah. Yeah. It's not often you see those types of cathedrals in, Yeah, in the that's true. States. You know, Yeah. the old stone ones. That's why It's all more the- European, right? Yeah, that's why all the US guys yeah. are traveling to Europe, right? To see all the churches and burgs and. Aż mi się przypomniało to wczorajsze, wiesz, zdjęcie Pawła Very nice. I like the Jest tym- details on the w wersji selfie. Można sobie wziąć kilka tych screenów i tak, no siema, jestem w USA. Picture square. like a town Nice center or town something. Or hall, yeah. Ładna jakość tych obiektów, co by nie mówić. almost reminds me of Back to the Future, you know, with the clock face on the front there. What a Nice view. lookout point. Dang. That's That's gonna a be. big depot. That's a Okay, big like so- train Huge. intermodern or how they call Yeah. it. Look how many lines there are. You can Massive, see them right? just stretching for miles and miles. Yeah. That's Are impressive. those like train? Oh yeah, they I'm a are. little Yeah, those are scared train how tracks. the map team is expecting this to get filled, obviously with train engines and all those train cars, and it's I you know let's see how they manage to handle this to keep the frame rate workable and all that. One of our colleagues in the chat, Bolt, is very, very excited about that image, by the way. Yeah. Trucker dog, yeah. Very good. Okay. Loving the cityscape. Sporo tego Very trafiku nice. na tym zdjęciu. There you go. Komendą pewnie sobie zwiększyli. Oh, look This at that. to me Możliwe, kind of może reminds wiesz, like respiło się, a ci nie Utah przejechali. for some reason, Ah. or something Falcada. like that, little bit. Yeah, because of the rock formation, Yeah, right? yeah, yeah. I'm looking forward again to hopefully it's going to happen again. We have this To jest ładny widoczek, a w tle jak dobrze widzę, coming Yeah, to to nazwać cover our jakaś game from bryczka time czy to coś w tym time. stylu. Yeah. to tell his audience about how genuine our coverage is when it comes to rock formation and Yeah, that would be love. That would be awesome that'd to be awesome. invite him once again. yeah. We need to write Shout him. out to Jake. Yeah. Yeah. Hope he's doing well. Hope he's All doing well. Very right. So important. Przyszli. these were Very cool. Nebraska and Arkansas are those
To co, to jest the next state? ETS states that we already revealed, confirmed, or even have the Steam store pages for them. But we have one folder with not much of content to show, but still something for the next ATS state. And Co tam pisze? first, let's play a real video that our guys who were doing the research trip to this state there took. O, And Okay. The chat is already speculating. to pewnie będzie Missouri. chat is already Filmik jakiś. speculating. That's cool. So I was told that in this state Takie they are podziemne using będą. these underground storages for even trucks and trailers, as you can see, to store basically anything from food to cars to, I don't know, furniture, anything. Anyone That's knowing? so cool. This is I've never such a seen huge, anything like that before. like cavernous Wow. space, like going into the Yeah. distance. I've talked to the team about this, and Jednak. what we are going to see is a prototype. This Oh. is Of game. course. They are very early in this work. You never know if a prototype turns to actually work so well to be acceptable. Let's hope for it. Let's keep our fingers crossed. But it would be a cool addition, cool feature, kind of a reason to visit this place, explore the new DLC. So let's hope that they manage to pull it off. That the navigation works, that the light doesn't look so bad that they would kind of feel doubt about actually putting it into the game in the final implementation. But it's a interesting like challenge for the team to create something like that and Yeah. make it work in the game. That would definitely be something new for ATS in general. Yeah, Absolutely. It looks so unique. It looks so unique. Very cool. fingers crossed. Yeah. But I've seen the name of the state in the chat quite a lot, so you guys are right. But again, in the upcoming week, I believe, we do plan to reveal it and put up the Steam store page for this. No to already dziwne, że nie ongoing chcieli project teraz na as well, streamie No tego właśnie. potwierdzić, Ale tylko, to- so we will confirm No. later. tylko wiesz, pewnie po świętach Okay, to Tak. potwierdzą, lub ewentualnie let's go później w tym for tygodniu. Ale za niedługo ma być name oficjalne Parallax. potwierdzenie. And it's a small Jednak ja czatu video. nie mam, wiesz o We którym can on... play it and then jakie we tam can typy talk były? about a little bit. And Missouri, już honestly, nawet I w don't necie know jakieś much about zdjęcie it, but znalazłem. you told Podobne. me. tego podziemnego? I was So- like around jest when potwierdzone this jednak. was A to co? the early prototypes were presented Oh. and when it was being developed, and it's been ongoing for over a year in SCS. Like it's a little detail that kind of is not so crucial for the experience of a driver, but passing by buildings that are more believable day and night kind of improves the fidelity, improves the So way it's you about the how the potential interior of the office building, for example, it's a looks really like. smart shader trick that actually the interiors of the offices and little shops and all that, they are not 3D. They are actually a rendered 2D texture. We build the environment in 3D here, then put it into a special texture, and as you move around with the camera, it makes the impression of being 3D, even though it's not. So it's not an expensive thing to render. prostu It's budynki będą actually miały takie reasonable cost wnętrza per 3D. pixel to render. Niby These 3D, bo to fake chyba jest Taki tylko trik taka... They właśnie. look No. like cool. They look almost like a from first-person shooter or Yeah. first-person game type. So driving past all those cool skyscrapers and all the little stores and shops, definitely we are going to bring it into our future DLCs, but as well as hopefully revisit some existing iconic buildings or locations to get them like nicer to drive past. So it's not a crucial experience again from a truck driver's perspective, but for having cool environments to drive through, it's a really nice trick. People to are do. comparing us to GTA 6 in the chat. That's a high price. Thank you guys. Thank you guys. Oni porównują do GTA 6, a a ja nice tu widzę cooperation komentarz, że to jest between, GTA Definition Trailer. Our like smart programmers and our talented artists, and I think it's going to work really well. It was just
something that to get this through the process, to get it into a stage where you actually can run a production. Well, you have to assemble a team of several people to crunch through this, to do all the hard work. It took, I think, over a year until we finally got to rendering these things. And then when you have them, you have to go back to the buildings or pay attention when building new buildings and start using this in some appropriate way, fitting way. But it's going to be cool, especially if you go to the narrow streets of the new content DLCs. It's going to be nice. Of course, if you look carefully, you'll see it's a trick. But if you will be passing by from a truck, right, then you probably it will help the immersion a lot. Okay. So yeah, exactly. Again, one of our cool graphical improvements, as we want to, with our engine, we want to stay relevant in the years to come. We don't want to just stay at any particular level, but we need to keep pushing forward. We need to keep improving. So better buildings, better landmarks is a part of the overall push, in addition to better shaders, better skyboxes, better vegetation. All that is, again, our never-ceasing ambition to improve. All right, then we can just speed run through this part, because in this folder we have a few photos of the ongoing construction. Okay, so that's relevant for the team here, not so much for people playing our games, but this is the building where we should be moving into, hopefully not so distant future. Okay. I think the construction crane is no longer there. Rozrośnie się im to biuro already. But this is like the inside big entrance hall with already some art hanging there for the future. Aleksowi pewnie będzie bardzo się podobać, zwłaszcza że jeździ cały czas w Anglii. Just to put it right, we are not going to be having the whole building. Yeah, we are not the only tenants. It's not SCS but building. At the same time, we have the 3 top floors of this building. Out of 7, we basically go by 3. Tylko wynajmie sporą część pewnie tego budynku. 3 poziomy, jak dobrze zrozumiałem. Like partner for the development company now. Impressive. Well, it's good to see the work progressing so far. Yeah, I believe even the developer is having like a time-lapse camera somewhere that we might they have a web get. camera that you can watch it, and we'll probably, when we move in, we'll probably want to do a little presentation for No to co, szukamy, gdzie to się znajduje. About our new home. Yeah, we definitely plan to do a video about the new office when it's fully done, and probably there will be some opening celebration, right, as well. So it's, people maybe couldn't care less, but actually for the team's mental health and stability and ability to attract talent, having state-of-the-art offices, facilities, is almost as important as having good process, having good tools, having good engine, because without the people, what can you do? You have to have a really solid, well-working, well-oiled machine of a team to be able to improve things. So building our new home is crucial for us to get better. Tylko ciekawe, nie trzymałem chociaż jeden screen, wiesz, modelu w grze, no, ale finally, time flies. Sorry chat, that's all. We need to end it up here. No. Nie, po coś jest i V. And here, as you can see, we have 6, 7, 8 more folders. Let's start with the one I've seen a lot of people were actually asking towards it, and that means the EV, which stands for electric vehicles. We have only a few teasing images, how to call it. So to wygląda na już you can take a look. W miarę mocno zrobione, nie? So that's not revealing that much, but just także jak widzicie, nawet w lepszym postępie niż wiesz, jak Volvo w zeszłym roku pokazywali. We have a lot of interest from jak widzicie, potwierdza się, elektryczne Renault przynajmniej na pewno zmierza do ETS-a, a to jest... It's all, from my point of view, I'm not an expert by far. Chyba tak. From my point of view, bo ten tył mi mocno dafa, for many companies, probing the territory. It's
early production series. Cofnąć nie mogę. We don't even have, at least here in Europe, A, that sobie na much YouTubie of takie. charger infrastructure for big trucks, I guess, in place. So these are going to be operated by specific companies on specific types of deliveries. To, co teraz Maybe not pokazują, jest innym like a tirem. universal long-haul vehicle yet that you would just take Znaczy here ten tył, from chyba że nie. Spain and back. Chociaż And Bo mi się wydaje, że tam best DAW along the był, way. nie? Ale teraz do Renault So wrócili. our game was well, like we Jest talked wnętrze. about internally about how to introduce these vehicles into the gameplay without making like a wrong impression about the practicality or the utility of these vehicles. So we have to figure it out Trzeci screen to until według mnie jest this DAW. becomes a normal, everyday thing you see on the roads, and everybody knows how to charge these and where to do this. Until our game world reflects that on charging Ale? stations level, o, we have to Czy also jeszcze invent V... a way to Jak miał ten drugi? drive these Pamiętasz nazwę? vehicles for some VNR types of chyba. jobs, Właśnie. for some distances, Ten mniejszy, for taki some elektryczny. context, before Przecież ja they mam tu make it pełną listę into taką. like the universal pool of vehicles that you can just explore the world VNR, freely. tak, dokładnie. But that's a part of the challenge. We are looking forward to it. It's cool to have an opportunity for the players to try out new things, to see how they behave. Of course, it's not just the visuals; it's the physics department here that needs to see how how they work when it comes to acceleration, the powertrain, the timings, and all that. Sounds as well are different. Yeah, like, so Yep. it's going to be an interesting exploration for the team, for the players to try their hand at driving these new beasts. yeah, and as Selçuk in chat, our colleague, rightfully mentioned and reminded that all these are still work in progress. Everything we showed so far and we are going to show is still very much work in progress, guys. So Yes, they are indeed. don't expect anything of this I wasn't coming paying that much tomorrow. attention to the folder because I've been talking and not watching. Where are we showing? Because I see VNR, VNR okay, and Renault ETS2. okay. That's just what we confirmed, but that's by far not all that we keep working on, guys. Yes, It's, To mamy we jaki cannot folder? just still show some stuff. INTLT. Now Right. looking into International. a bit of American Truck Simulator. Okay, Jakiś Chat. facelift tego Beautiful LT. truck. What is this? not Mac. Tell us, LT, chat. LT. Okay, it's popping up. Yes, it's LT. Chat knows. Yes. I believe Selçuk, you're it's- cheating. You can't answer. Selçuk, you're working for SCS. You know you're not really part of the chat. You know. Okay, so it's the LT with the Scania engine, right? Yes, This is like it's the the cooperation across Facelift as well. the family, across the Volkswagen Group companies, sharing companies. Actually, it's not just this one group. You see it a lot across the Jakiś tuning? Packard Group vehicles, Yes. the Szyszkować? Daimler Group, Yes. that you Jakaś kampania recognize z nową as steering wheel spermą, used here Mhm. in a And European sharing truck, technology in a and- US yeah. truck, and vice versa. It's a lot of sharing, a lot of research that is shared across the different elements of a bigger group. So this is basically like a facelift from With the the- outside, Yes. but internally, it's giving the international. I think they had a big need for new engines that would be O, trochę się Like- zmieni. for some kind of ecology norms. So they sorted it out. And it's, Versa Diamond. look at the detail that the guys are modeling here. I'm always It's impressed No by i z tego modelu też było robione to, wiesz, what's zdjęcie the name przed for the, Winterlandem. when you have these seats with the Stitching? seams and the Należące stitching and all Stitches that. and Yes. to the jest sweterek. Yeah. Yeah. Looks fantastic. Okay. Really a lot of attention to detail there in the vehicle. Look at that. Beautiful. Loving the tires too. Very cool. The upholstery. Yeah. All right. Good stuff. Let's see what else we have to show. Which one? MB, Which one? MP? Which one? Which one? Dobrze, widzę ten trzeci. Nemo, that's up to you. You Tak. got the mouse. Let's go for this one. Mercedes. I believe Okay. this one Pineapple? Mac people Pineapple. will really love. Okay. Tak. It's a classic, right? Yes. Okay. It's always interesting that
when you talk to manufacturers, of course they would want you as a game developer crazy right to now. to do their latest and the most aerodynamic vehicles, the ones that are probably selling the most in their product mix. But usually when it comes to players, they would like the classics. They would like the old school and the W900 with all the tuning proves how much opportunities there are for tuning, for customizing the vehicle to your liking, to your kind of personality. Whereas if you take the latest and the smoothest, there's like not so much opportunities to place all these grills and all these crazy things around on the exterior. So. No, że to już na w miarę ukończonego wygląda. That's such a good looking truck. Nawet może przed 1.50. To może być tak jak z tym I guess this is starym, some że wyszedł early jeszcze w tym, designs for na początku, potential nie? paint jobs to bring to players. Cool. Okay. Some nice classic looking ones there as well. Some retro ones, I would say. Very nice. Z którym nawet pokazuję taką paletę tych kolorów. Okay. Looking forward to it. Absolutely. I love the bulldogs. Yeah. I still remember Iconic. the meaning behind, like, I hope I'm correct, but if you are having the golden bulldog on your hood, that means that all the guts of the truck are from Mac. Okay. And if it's silver, then it means that it's not all just Mac. Okay. Mac So parts. some parts of the powertrain are from partners. Okay. Yeah, I believe. Chad, am I right? Looks like I am. Yes, they're saying yes. Yep. Ciekawe. I remember one of the what was it, ciekawostka. Anthem that we introduced. Takie, że Mac was Złoty introduced Bulldog to into the jest game full with oficjalne, Anthem. jak Srebrny And to the jest taki video took quite a pewnym- lot of like close-up detail of the pewnych little częściach. bulldog symbol on the Yeah. cabin and the hood. It was O, teraz coś very tam finely z trafikiem modeled. będzie. The 3D for it was Ten Ultra, fine. coś tam widzisz was- może? I was talking No also właśnie with tak Mark, our średnio. new colleague, the Albo ten former ostatni trucker in US and Canada, and he said that A you tam can Volvo buy będzie? like Tak. A ten MBMP like to będzie adjustments or how to Mercedes. call it, like clothes for the bulldog. on the Czyżby hood. część Like osób w like końcu people się are buying doczekała? the hats for the Okay, bulldog. so on the it's merchandise merchandise for Mac Przedostatni? fans is going strong. Jakiś Nie, naczepy ten chyba. That's cool. MBMP. Tak, ale ten przedostatni, ten Windows. widzny. To właśnie jakieś Let's naczepy chyba. continue To with wygląda. Ultra Nie na wiem. ETS przykład, stuff. chyba? Tak. And Okay. I let's wonder take a if look what Chat can recognize this one. Uuu, It's very early Ooh. stage, as you can say. Very early. a to też amerykański anyone? jakiś tier, nie? Tak. Anyone? Nie będzie jeden z Packera? In the chat, some I people see not I too see Kind of all the over the place, but I see the right answer. a few right answers Yeah. already. Okay. Mm. What's the Yeah, name chat- of this chat- image of the folder? It's just it's ultra. One. Ultra. Yeah. Okay. Ultra. So that may provide a clue. It may indeed. Selchuk is saying no cheating, No cheating. but here it comes. Yeah, Okay. people already know. It's stabilized already, kind Yeah. of. Yeah. Okay. It has. Nowy Yes. PTR. It's the, I believe, new model of Peterbilt 579. They call it Ultraloft. The Okay. highest, the biggest cap of, Okay, of the Ultraloft, production is okay. Ultraloft. Aha, czyli temu So jest I guess Ultra. from what we are saying, it's I tak early chodzi o stage. It's basically 579, tego najnowszego. thanks to the CAD files of the molds of the plastic part of the interior. Ale to we jeszcze are sobie able trochę to do this poczekamy, in sporo high tutaj do detail zrobienia, and precision. duże pustki. But seeing this stage, I guess a lot of work is still ahead of the team Yeah. to make this into a vehicle introduced into the game. Absolutely. Let's see how quick they manage to pull it off. All right. But I must say, like in comparison with the European trucks, when I was able to like be in, for example, the Volvo VNL, the biggest cabin, you really feel like it's like small flat. It's Yeah, so big. But for owner operators, yeah, they basically makes sense, live yeah. there for Yeah. weeks, Yeah. for months, maybe even. You go across the continent. So I guess the typical distance and the way the people operate these Dobra, vehicles really czas na Mercedesa. they need this Yes. this Yeah. like life support for them to travel. Sometimes you see like people Chyba traveling in pairs. Tak, tak, jest to, logo. like the family is basically living, No, living in yeah. the vehicle. Yeah. So Co here to in jest? Europe, I guess both regulations as well as like the custom kind of way to work, but maybe
travel for a few days, but not to really live there like your life, a part of your life. Again, I'm not really. There may be exceptions, but for the owner operator, like the hero lifestyle of a truck driver on the road, I guess the bigger sleepers, The better, right? the are like the iconic element of it. Yeah. Okay, great. What we are looking at now? I believe the star and the headrest here can Okay, indicate so- a little bit, but it's not that visible. It was a bit of a giveaway. Okay. So- Okay, there's a little star in a circle. Yes, so I believe we are looking at the new Mercedes-Benz. They call it MP5. To Or wnętrza. we call it, is it I don't know. MP5? I mean, don't know the if it's official nomenclature name. was. I think there was MP1, MP2, and then when one would expect MP3, they started calling it New Actros. Yes. But then they gave up because everybody in the community or everybody in like the real world kept calling it MP3. So maybe they kept back to to już jest piątka. numbered series. So okay, I think we still owe people some updates on the current fleet even in the game. I'm not really sure on that. I'm not that much in the detail People saying again. like it's Actros 5, not Okay, Actros MP5. It's Okay, Actros Actros 5. 5. Or maybe Okay. Gen 5, something like that. Okay. Yeah. I think the something worth mentioning, not just for this one vehicle, but there will be more shown, is that as we get more and more support from the partners, we get the CAD files. Obviously, these generations are not always designed from scratch. A lot of the CAD files are actually useful for us for the previous gen or for the previous iterations of the series of the vehicle. So sometimes building a new truck actually gives us an opportunity to revisit the existing vehicles in the game from the previous generation and also upgrade them in detail and in fidelity. So I think we owed, like, the Actros line was stuck for a bit in our game, and we were trying hard to get the reference materials to innovate it to bring it up to new standards. And I'm not sure here, but if this is Actros 5, maybe there will be some touches to the 4th gen or before as well. But like, I'm just speculating here because I know it from some other tracks for sure, positively. Not sure about the Mercedes-Benz. Speaking of, Czyli oprócz piątki będzie też możliwe odświeżenie czwórki. No, Yes, pokazali so- nawet wnętrze czwórki chyba. Okay. Więc tak się zastanawiam, czy to wiesz, będzie na jednym symbol modelu, the tylko to steering wheel odświeżą i already. tutaj dodadzą to jeszcze, czy to będzie osobno? yes. A tu mamy it's Volvo, jak ktoś czekał. And Look at that. just as Pavel mentioned, like in this case, No, I tylko believe that our wnętrze chyba vehicle pokażą. department is not only working on the current model, but they are also going to revisit I think the that's older what I heard version, because which is this probably. we will like revisit the previous generation as Tak, well. ale tu jest odświeżona And stara generacja. give it our attention yes, so to confirming that. Stara wersja that, po prostu that they obecna. are revisiting the original as well. Bo Volvo ma być But let me nie jump osobnym modelem, straight co nie? to Tylko, this because I believe this is what tylko taką you guys dodatkową in chat nakładką. want to see the most probably. I've seen you Poziom guys coś. are spamming the hell out of us under every social media post we create. Yeah. That's Were true. you I see it Volvo? everything. Yeah. Yeah, here you can see the interior of the, I believe they call it Generation 5. Maybe it's just a code name, not very sure. okay. So Yeah. I think this project has been underway for a long time, but we are always missing some references to keep on going. It's something that you always hope when we talk here in our Christmas stream. We think in the back of our head, okay, this is like the next quarter or two, and then it takes 3 or 4 or more because you are pushing across so many priorities, and sometimes you get early material for other projects and then wait for something crucial for a particular vehicle or project. But this is, it looks like it's being wrapped up in like reasonable
coverage already of the detail. So hopefully this is not something so much in the future. But I don't know. I'm just like guessing here because I don't. Certainly, it's been discussed on our regular production meetings. Yeah, I know kind of where in the upcoming year is pointed on the production. I see. Okay. But I will not. Okay. I will not share that. But I've seen it in production plan for 2024 for sure. Yeah. Okay. And these are going to be probably like the revisited interior trims for the. This is also the Generation 5. New one. Yeah. Nice. Very nice. Again, the vehicle teams just working their magic on these projects because they all look really fantastic. All right, which folders haven't we touched? These and these. So let's so get two some more. love because these are only 2 images teasing that we are actually planning to do something for Valentine again next year, right? Yeah. I think our calendar is kind of stabilizing that we have several events across the year to do. Świetnie. And this is last year. It's an opportunity to do something in the late winter, early spring period where normally there will be not that much happening. Dobra, jak to się People skipuje? entertained and engaged and give them a little bit more paint job love. So Paint job. here's something that we have been provided as an example of nice artwork that's being created. I believe it's gonna be super fajnie, dobra, somehow dajcie tied up dalej. with some World of Trucks online event around the Valentine probably as well. Yeah. Słyszałeś, Bringing Hubert? the love back to Może the event team, nawet I like it. będzie. Wow. And the Kurczę, last ale tu folder rzeczy is ciekawe szykują. about Got a lot it's in still there. from the vehicle department, but it's O, już ciekawie. vehicle related Gdzie assets jest they are Tenowski? creating for Ciufcie various pokażę. map DLCs and Znaczy, expansions. tu that are already tramwaja in ciufcia production też jest as well. dane Miro. Okay. Wiesz. So we got some public transport here, some of the trains and trams. Na Bałkanach of też the się trochę cities pojawiło. of I the believe future. this one, if I'm not mistaken, is for Switzerland. Kind of. Maybe for Switzerland rework. Wow. To już jest. Było na Kansas. Przeszkodziło mi So podczas of course jazdy. we built a lot of new trucks, a lot of new tractors, but the world around shouldn't be empty. People yeah, need to sure. meet interesting A, jeszcze kilka takich multiple wersji. variants. Need to meet interesting Super. vehicles. Będzie on wjeżdżało the na roads drogę i as well. tylko denerwowało graczy. Or even park O, to jest coś machines. ciekawego. Okay, somebody's going to be happy again. Oh wow. Yeah. That's quite a This is cool so scene fair. though, to see all those Only unique Polish. vehicles. Are we building a ship simulator or something? Yeah, this looks like from a different game, kind of. I guess sometimes when I feel like if you're building Greece or if you're building maybe even places close to water in the US, or if of course the north, the polar circle too, you'll be going to ports. Maybe we need higher detail ships as well. I believe these are for the Germany rework, probably. It's so square. Got some American fire trucks. Yeah. Nebraska State Trooper, okay. Hey, nice. Lincoln Police. And Omaha Police. Nice. All right. So Very So cool. the vehicle team is certainly Yeah. being busy by all the various elements that make up the traffic in our games. And it's also kind of projects that sometimes the junior members of the team can cut their teeth on before they move on to production of the big trucks. Because the big truck, it's usually like half a year up to a year project that you really have to. It's a grueling time sometimes, like I guess, like emotionally from start to finish to keep your focus on it until you're done. So maybe the cars and the I don't know, street cars or something like that is a welcome shorter project to have something done and move on. Yeah. So lots of stuff happening, Yeah, but obviously.
as we said, like these are not the only projects that are happening. There is quite a lot more already in production. I see a lot of people in the chat asking for certain projects or things that, yes, I can say that most of them you guys mentioned are already in production as well. Yeah. But this is only what we've been allowed from our teams to show today. I see. Obviously, we didn't show anything, but we have some really major partnerships in the trailer world coming up for hopefully for next year. Yeah. Właśnie, czemu nic nie było tych naczepach? Show the strength of cooperation across the industry. It's interesting that not just trucks but also trailers have fan bases. It's like I could imagine that with football teams, or in our country like ice hockey, or in Canada maybe ice hockey and NHL would be. But you go into various niches of transportation and you still find fans of this element. So it's going to be cool to be able to bring more cool stuff, not just the tractors, but as trailers. Definitely. And not just trailers, right? Absolutely. Map expansions, new updates, new features, even like other projects as well. We are not really ready to talk about. We'll see what happens with the technology innovations. Like I guess last year when sitting here just before Christmas, we may have talked about the internal render improvements that should have been released by the end of this year, still are not with the customers, with the players out there. Just a few days, most of the teams, or actually all of the teams, switched internally for the new stuff. So 1.50 is actually the flag on the horizon when we do release with the new rendering core. But just again, who knows what happens by the release of this new update. But as of now, we are so happy to at least have it pixel to pixel identical as much as possible, because it's just like laying the base for new improvements, for new modern shaders. But so far we are shipping, or we are staying with so much like older stuff on top of the new improved core that it will take some time for the programmers to adjust, to shift things around. But it should be an enabler for our future console efforts, for our optimization multi-core effort. So hopefully nice benefits are going to come out of this through 2024 and beyond. Also like better support in the Mac ecosystem, because we definitely need to what is called on Apple Metal, the new API for, like, we have Vulkan, which is supposedly multi-platform. You have DirectX 12, which is Windows world, but on Mac they are pushing their own 3D API that you should switch to, not to stick around with the ancient OpenGL, which they kind of still keep around but not for long. So we need to catch up there as well. That all should be a part of this refresh of the core of the engine. So cool stuff coming out based on this change, and hopefully, as this is my hope internally, the new refactoring of the code should allow more of our talented programmers to kind of get their hands dirty with shaders, with effects, with like various elements of it. So let's hope that they will have enough time, also in addition to putting out fires, just to devote also to future stuff development, to future development, that we could see some cool stuff coming out in like graphical features and all that. But for now, 1.50 should be just an attempt to stabilize everything on the new core, before we move on to the cool new stuff later. Yeah. Lots to look forward to in 2024. Yeah. I mean, very exciting from what we've seen on the stream today. And obviously, that's just, kind of on the tip of the iceberg. A lot of things. Yeah, a lot of things that we haven't shown, and a lot of things still in the work. And it's a very, very exciting time for SCS Software. So we're grateful to all of the teams that were able to kind of provide a little bit of a look into the future. And of course, Pavel and Nemo, we're grateful for you guys as well for being able to show that to us and share it with our community, because as you can see from the chats, they're all so excited about it. Also so excited. So it looks like it's going to be a great year for SCS Software.
which is all very exciting indeed. Not But just I believe not just the new year, right? We still have a few cards up in our sleeves for the upcoming week or two, so yes, stay tuned. Indeed, yeah. All right. Absolutely. But I think that's all we have to show for today, right, Nimrod? Yeah, that is. Yeah, that is. Time flies, So, right? We thought it's gonna be 1 hour stream, and it's 1 hour and a half already, and we still need to play the Santa role, right? We do, yeah. We have a little bit of a giveaway for you guys. Dobra, to w sumie już skończyli tak ciekawie opowiadać. To give away to you on the channel. If Nie you wiem, want to take part in this giveaway, i podsumowujemy, coś jeszcze oglądamy, bo chyba Paweł się już ze wszystkiego rozpowiadał. No, raczej nic takiego nie będzie. Nie wiem, ja sobie tutaj ściszę, niech to sobie leci w tle w razie czego. Jakby coś było, to nie wiem, możecie mówić. Nie wiem jak ty, ale ja uważam, że to był taki trochę słodko-gorzki ten stream. Z jednej strony ten folder z pojazdami dosyć ciekawy. Większość osób pewnie zainteresuje to i ucieszy się, że prace nad takim Volvem, no i Mercedesem przede wszystkim trwają i zmierzają ku końcowi. Że pewnie na dzień dobry w ATS-ie też dostaniemy kolejnego tira Maca. Ale z drugiej strony, jeśli chodzi o kwestie rozgrywki czy tego typu elementy, nic się nie pojawiło. Bo pokazali tylko, wiesz, ten paralaks, ten efekt dodatkowy. No ale to może będzie jakaś ciekawostka na ich mapie, lub może niektórym mapmakerom się spodoba. Pokazali, wiesz, to swoje nowe biuro, ale nie pokazali, wiesz, na przykład go w grze, no to po co je pokazywali? Całe szczęście, że się aż tak mocno nie rozgadywali nad tymi walentynkowymi malowaniami. Chociaż tyle. Chociaż myślałem, że skoro już chcą się za coś takiego zabrać, pokazywać, to może tutaj też będzie, wiesz, przygotowana specjalna mapa, wiesz, jakieś takie, nie wiem, niebo, jakieś kupidyny, jakieś inne takie dziadostwa. A tu chyba będzie co? To kolejny pakiet, czy jakieś nowe malowania do tego pakietu walentynkowego? Zresztą koło to obchodzi. No, średni trochę ten stream. Nie jest, bym powiedział, wielką porażką, ale gdzieniegdzie no trochę mi pewnych rzeczy brakuje. Na koniec Paweł jeszcze wspominał o tym, że to 1.50 nadchodzi, że ma być przede wszystkim tą aktualizacją dodająca te pewne zmiany w silniku, takie podstawy, które przez co następne nowości mogą nadejść, więc na przykład konsole, może jakieś inne usprawnienia. Tutaj mówił cały czas o tym API, o wulkanie, o innych tych rzeczach, więc ta wersja 1.50 ma być taką, nie wiem, autostradą do kolejnych nowości. Coś od siebie chcesz dodać? Tak ogólnie? No na pewno znowuż to oparli na pojazdach i na mapach. Szczególnie, że o tych mapach to już wiedzieliśmy tak naprawdę. No, o Skandynawii no to się mówi od roku. No kilka nowych pojazdów się pojawiło, to fakt. Choć no, te Volvo pokazują już drugi rok z rzędu. Ale przynajmniej ma tekstury wnętrza. No taki stream by powiedział porównywalny do tego zeszłorocznego. Ja już nawet zapomniałem, co było w zeszłym roku na tym streamie. Ale no fakt, no też bez większych takich fajerwerków, no na pewno nic nie... Na pewno ten nie pobił streama z 2020, gdzie był chociażby konwój, czy zapomniana szkoła jazdy. To jest dziwne, że nic o niej nie było. Nadal. Tak, teraz patrzę i przy tych elektrycznych ciężarówkach też pokazali skanie chyba. A który to był screen? Nie wiem, chyba 4, no. Ja się właśnie tak cofam teraz na YouTubie. Aha, zepsuł mi się tu stream. Mi się wydaje, że ze względu na tył to tam DAW był. Ale jeszcze była Scania, bo tam faktycznie też był DAW. Scania, Volvo i Tereno. Scania też jest elektryczna, tak. Tylko zobacz jeszcze tutaj. Mówisz, że który jest 4. screen? No. Tutaj taka bryła na chwilę obecną, nie? Tak.
A tak, to jest faktycznie nowej generacji skania. To w ogóle nie zauważyłem, kiedy ją pokazali w ogóle. No bo oni tak szybko to przelecieli. No, to trochę mi się to nie podobało, że właśnie że tak szybko z tym lecieli. Ale faktycznie jest skania, więc w sumie takie 3 elektryczne ciężarówki. Nawet. Z tym, że ta skania to jeszcze będzie mocno w budowie zapewne. Ale dobrze widzę, na tym renderze są baterie? Aż tak mocno widoczne. No, możliwe. Ten tył to mi Nodafa przypomina jednak, no ale to sobie jeszcze porównam dla pewności. Na trzecim screenie. No i przede wszystkim Renault tutaj było. Które jest mocno zrobione, ale zresztą to jest prawie ta sama kabina. No i w przypadku ATS-a jest ten VN. R chyba. Czekaj, jak? L czy N? R. Czekaj, bo ja tu mam listę. Jeszcze raz. VNR, dobrze, tak. No chyba to. Ja w ogóle film, jak się uda, to może zrobię o tym. A przy okazji z tego, co widziałem, to, czy pamiętam, Paweł mówił o tym, że oni jeszcze dyskutują nad tym, jak to w ogóle ma jeszcze działać, więc może się okaże, że oni zrobią te tiry, ale one będą tam się działy, jak na przykład powiedzmy Hearts of Russia, bo nie wiedzą po prostu, jak to ma jeszcze działać w grze. Także to podlega wielkiej dyskusji jeszcze. To co, robimy takie szybkie podsumowanie jeszcze? Dobra. To w sumie jak zaczęliśmy od ciężarówek, to można kontynuować. Także elektryki zmierzają, choć nie wiadomo jeszcze w jakiej formie. Ma być facelift International LT. Dodatkowo z jakąś kampanią reklamową czy coś. Tak, że ma pojawić się jakiś skin, czy coś w tym stylu. Bo na tuning to chyba raczej jednak się nie zapowiada. Za mało tych elementów tutaj. Nie. I też nie pokazali wnętrza. Znaczy nie, wnętrze jest, ale nie na tyle, żeby to był jakiś tuning. Także taki facelift i pewnie właśnie jakaś kampania. Coś ciekawszego niż tam maska od Western Stara. Wygląda na to, że nawet najbliższą ciężarówką może być Mac Pinnacle. Z tego co widać po samych zdjęciach w grze. W sumie mogłem wam to udostępnić. W razie czego oglądasz tam jeszcze tego ich streama, czy coś? No. Ja bym to może zmienił tutaj tego Twitcha na YouTube'a i ja bym tutaj wam cofał to wszystko. Także dajcie mi chwilę, tak żebyście to widzieli, a nie tylko słyszeli. Mogę tak zrobić. Oczywiście odrzuć wszystko. O, nie ma reklamy nawet. Jej. Alright, I believe... Dobra, cicho, Miro. Dobra. To się tak cofamy jeszcze raz. Drogie Państwo, elektryki. Także jest renówka. Super, wszyscy ją uwielbiają, prawda? Tutaj też ona. Tutaj wydaje mi się, że to jest wnętrze, znaczy nie wnętrze, tylko tył dafa. Tak. I tutaj na czwartym... No, dokończ. To jest DAF, no. No i na czwórce mamy skanię, ale ona pewnie sobie jeszcze poczeka chwilę. A propos, a gdzie są nowe silniki? No właśnie tak wczoraj o tym myślałem, że to na początku roku zapowiadali i... No teraz nie zrobili. No, 3 silniki, nagrywali to przecież już prawie rok temu. No, Jezusie. Się guzdrają. Dobra, było coś tu jeszcze. No tu jest wnętrze renówki. Jakoś to interesuje. Dobra, i tutaj VNR. Choć on jeszcze dopiero ma mocną fazę przed sobą, jeśli chodzi o kwestię budowy. A on był chyba jednym z takich wcześniejszych pokazywanych, prawda? W tym jednym z odcinków Essence on the Road tam występował, prawda? Jak byli tam w Ameryce. Nawet o tym mówiliśmy, właśnie o tych elektrycznych ciężarówkach, ale wtedy od ich strony nic tak za bardzo nie było a propos tego. No dokładnie. Ale na to sobie jeszcze poczekamy, bo to, tak jak wcześniej słyszeliście, oni jeszcze zastanawiają się, jak ogarnąć w ogóle całą kwestię elektryków. Tutaj jeszcze International LT i ten jego facelift. Tak na szybko. Tutaj na przykład wnętrze możecie zobaczyć i tutaj skiny, więc jakaś kampania będzie pewnie szykowana. A plus chyba a propos kampanii, nie wspomnieli o tym, a chyba w następnym roku ma być jakaś kampania Kenwortha, nie? Nie wiem.
A propos, ale że Na, jak? na to stulecie? Nie, na coś jeszcze tam mieli chyba. Jakąś tam kampanię, ale to było w ogóle, wiesz, umawiane jak wydawali W900. Ale Z Western Starem coś było, coś a tam nie, gadali, tak, sorry, nie Kenworth, tak, Western Star, sorry. No. Tak, chodzi o ten Star Nation, właśnie. Tak, coś jakiś. Właśnie to nazwa mi nie pasowała coś do Kenwortha, nie wiem, ale dobra, dobrze, że mnie tu poprawiłeś. Ale to pewnie w następnym roku. Możliwe, że dopiero po tym, jak wyjdzie już ten Mac, jak sobie tu przejdziemy dalej, to nawet mamy zdjęcia z gry. Dosyć podobny stan jak właśnie z tym wcześniej wspomnianym Western Starem, jak byliśmy przy tym. Więc on pewnie wyjdzie tak na dzień dobry w następnym roku. Ciekawe ma przywitania ten ATS, to na pewno. No i tu jeszcze taka paleta, zbiór paru screenów wzorkowych z tą ciężarówką. Dobra, tu było to Ultra. To tutaj mamy Peterbilda 579 nowej generacji, tak? Tak. Z tej wersji Ultra jakieś tam kabiny, coś w tym stylu. Nabierał wcześniej, podał pełną nazwę, ale jak widzicie, te prace tu jeszcze będą trochę trwały, bo tutaj dopiero początki są. Także przechodzimy dalej do czegoś, co może nawet być w niedługim czasie, choć tutaj pewności nie ma. Mamy co prawda wnętrze, ale prace jednak pewnie zmierzają przez to ku końcowi. Mercedes-Benz New Actros. I tutaj jak widać jest wnętrze tego w sumie nawet obecnego Actrosa chyba, nie? Czy po prostu z analogami? Nie wiem jak oni to rozwiążą, czy... Nie, to też jest, to jest MP4, więc to pewnie podejrzewam, że zrobią tak jak z Volvo, że będzie jakby nakładka. No właśnie Przy okazji odświeżą tą 4. No w sumie wypadałoby tą 4 odświeżyć, choć najgorsza nie jest. I zastanawia mnie to też właśnie, czy to będzie na tym samym podwoziu, tym samym modelu i tym samym pomyśle jak z Volvo, tak jak teraz wspomniałeś, czy osobna, ale myślę, że właśnie w ten sposób, że to nadal będzie tym New Actrosie, ale pojawi się jeszcze nowsza wersja, więc oprócz analogów, ekraniki też będą tutaj dostępne. Dobra, coś tu jeszcze, tu było wnętrze. Tutaj znowu to. No i Volvo. Na nie czekamy już od ponad roku. Kolejna przesuwa jak z Manem. Mamy za to zdjęcia wnętrza. Chociaż szkoda, że przy jednym i drugim modelu nie mamy nic na zewnątrz. Nie wiem jak to tam wygląda. Natomiast w kwestii Volvo, no tutaj też widzicie, będzie ten rework obecnego, więc 2012. No i pojawi się też ta nowa wersja. Także Volvo zmierza, ale jeszcze nie wiadomo w sumie kiedy. W sumie tak samo z Mercedesem. No ale co by nie mówić, Mercedes potwierdzony. O Volvo wiedzieliśmy, a Mercedes w końcu potwierdzony. Także fajnie. Szkoda, że Iveco nie ma. To tyle. Tutaj są walentynki, więc to za przeproszeniem jebać. Tutaj były tramwaje. A było coś jeszcze z tirami? Czy to tyle? Był Mac, było Volvo, był Mercedes. Wydaje mi się, że wszystko. Były EV, International był, Mercedes, teraz będzie Others, tutaj Mac, Ultra było i to też było. To wszystko było. To wracam jeszcze, no tutaj kolejne pojazdy pojawią się oczywiście w trafiku, no i też w innych miejscach, jak możecie zobaczyć. Dobra, to z pojazdów tyle. To może przejdę teraz na sam początek, jak zaczynali, a zaczęli od terenów północnej Skandynawii, a tu był nawet taki wcześniejszy podgląd z tego, co widzę na pojazdy. Natomiast ja chciałem tą listę właśnie, bo potwierdziło się, że na terenach tego dodatku, który najprawdopodobniej wyjdzie dopiero w 2025 roku, to te tereny północnej Skandynawii będą zawierały Szwecję, Norwegię i Finlandię. I taki szybki rzut oka na to, jak to wygląda. Nie są to jeszcze tereny ukończone, nawet jest podpis, jak widzicie, work in progress. Specjalnie sobie przygotowali, bo jednak większość tych terenów
na mapach jest jeszcze w mocnej fazie pracy. Tutaj zdecydowanie to widać. Chociaż czekaj, czy tu jest blokada? Tu jest blokada, z tego co widzę. A tam jest przecież wjazd do garażu. Okej. A gdzieniegdzie już ładne widoczki nawet są. Z jednej strony szkoda, że tej Szwajcarii nie pokazali, ale z drugiej byłby to mem, jakby pokazali drugi rok z rzędu. No właśnie. Tak jak z Volvo właściwie. No to fakt. Już mogli pokazać tą Szwajcarię, byłoby ciekawie. Ale raczej zakładam, że pojawi się w następnej aktualizacji. Nie ma inaczej. Dobra, tyle o tym. Czas na Grecję. Najbliższy dodatek mapowy, który przynajmniej na obecnych screenach, które są tu pokazane, jest jeszcze w mocnej fazie budowy. Także tak na szybko. Kanał jest najciekawszy. Mogliby go w sumie takim tak zostawić. Takie wyzwanie byłoby. Albo utrzymasz się drogi, albo spadniesz. Nie. Wcześniej chwilę. Bo pojawią się oczywiście ciasne uliczki, podobne jak z Bałkan. Będziemy mieli takie widoczki, jak też widzicie. W centrum miasta, czy gdzieś tam na obrzeżach. I z Grecji to tyle najwidoczniej. Teraz przechodzimy do ATS-a i czekają nas jednak kolejne dwie fazy przebudowy Kalifornii. Pierwsza to ta numer 3, która nadejdzie zapewne w następnej aktualizacji. I faza czwarta, która m.in. będzie zawierała Los Angeles. Tutaj jeszcze widzimy trójkę. Czy chciałbyś coś powiedzieć, bo ty uwielbiasz ten temat? No nadal nie wiemy jak to będzie rozwiązane, w sensie w którym update'cie to będzie. No czy 1.50 czy nie, no to pokażą najbliższe 2-3 miesiące pewnie. No ale no jak powiedzieć, to będzie rozdzielone na dwie części jeszcze. Obecna stara Kalifornia. W jednej będzie m.in. San Francisco, a w drugiej to Los Angeles. I już wtedy będzie po tych 4 częściach cały stan zrobiony, można powiedzieć, na nowo. Ten LA nawet ciekawie wygląda, przynajmniej na chwilę obecną, co by nie mówić. Widoczki na pewno będą tak czy jak potem ciekawe, z tymi wielkimi budynkami. Ale wiadomo, to jest jeszcze projekt, nad którym na pewno będą jeszcze trochę pracować, to jest pewniak. I dobra, następnie przeszli do Arkansas, tu mieli aż 10 screenshotów i mieli tą listę. Czy uda mi się ją złapać? Tutaj mamy. Demiro, zostaw tą listę. Aha, wszystko jest po czesku, super. W każdym razie, jak chcecie, to sobie poczytajcie. Dobra, tyle jeśli chodzi o to, to teraz sobie poprzeskakujemy po tych screenshotach. Widać, że te prace jeszcze będą trwały. Wiele modeli jeszcze nie zostało ukończonych. Są raczej tylko jako placeholdery. Ten stożek mnie zastanawia na tym screenie 8. Wiesz może co to jest? Nie mam pojęcia. Strasznie dziwnie to wygląda. Jak ktoś wie co to jest, to może napisać. Tutaj kolejny widoczek. I ostatni 10. Dobra. O właśnie, pulpit. Coś było na tym pulpicie? Chyba nie. Tracker jest. Ale nic większego tutaj nie ma. Nie. Także nie będziemy tutaj w żaden sposób drażnić SCS-u. Następnie mamy Nebraskę. Tutaj też 9. Znaczy dobra, tam było 10, tutaj 9 screenów. Choć tu było też porównanie do realnych miejsc. No i te tereny są już zdecydowanie lepiej zrobione, no bo to zapewne będzie następny dodatek. Zwłaszcza fajnie wyglądają te modele poszczególnych budynków. Tutaj mocno się postarali. Chociaż jeszcze na przykład screen numer 7. Dobrze widzę? Tak, chyba 7. No,
trochę pusty. Aczkolwiek ma być duży ten obszar. To miasto mnie zastanawia. Na screenie numer 8 duży tłok na tej ulicy. Bardzo duży. Zwłaszcza, że na przykładowo ja w Kansas nie widziałem aż takiego tłoku w miastach. A tobie się może zdarzyło? Nope. To ciekawie to wygląda, bo na autostradzie to tak wiele tych pojazdów nie ma. Co prawda nie widzimy tutaj tego dużo, ale w tym mieście to tak sporo tego jest. Tutaj ładny widoczek, chociaż czy to nie będzie z jakiegoś zwiastunu albo filmiku? Ten 9, ostatni screen. Są te formacje skalne. Co nie? Bo to ta kamera tak ustawiona specyficznie, chociaż w tym miejscu jeszcze ten znak chyba nie jest zrobiony. Jakiś powitalny czy coś. No zobaczymy zapewne za jakiś czas. Z Nebraski to tyle. Następny stan, którym będzie... Hubercie? Missouri. Missouri. Nie pokazano tu dużo, tylko jedną miejscówkę lub może kilka, nie wiem ile ich tam będzie do końca postawionych, ale rodzaj tej miejscówki będzie na pewno bardzo ciekawy. Będzie to taka... Jak to nazwać? Podziemna baza czy coś? W każdym razie tam będziemy oddawać ładunki. Bardzo mnie ciekawi, czy będzie tu jakiś większy stopień, trudności parkowania, bo dawno tego nie czułem, że można wziąć takie wielkie wyzwanie, a tutaj pewnie będzie trzeba się pomieścić co nieco, zwłaszcza wokół tych kolumn i tego wszystkiego. Też przy okazji dźwiękowcy będą mieli trochę się do popisania się, bo w tunelu tak trochę inne dźwięki będą musiały być, nie? Znaczy, tak. Będzie brzmiało, więc muszą się trochę popisać. No tu jest ten paralaks, nawet można im puścić. To w ruchu to tak fajnie, więc może tam mapmakerom się spodoba, może jako ciekawostka będzie fajne. Ale no jednak wolałbym zobaczyć jakieś inne funkcje w rozgrywce niż to, że budynek ma niby wnętrze 3D. Niby, bo to jest tylko takie złudzenie. Dobra, to się naoglądaliście. Nowe biuro SCS Software. Niestety nie ma żadnego screena ani modelu w grze, w Blenderze czy coś. Więc tylko chwalą się, że będą mieli nową miejscówkę. Ale skoro nie jest to w grze, to nie interesuje nas to. I tyle. I były już ciężarówki. Także jak dla mnie taki słodko-gorzki stream. Kilka rzeczy fajnych, ale kilka no chyba zabrakło. O! Tutaj ten Dawidos widzę coś znalazł na ich pulpicie. Big Brain Time. Serio, coś tam było? Gdzie ten pulpit był? Pamiętasz, w którym momencie oni wyszli do tego pulpitu? Bo już znaleźć tego nie... O, tu był. Jakoś na początku chyba tak. W sumie może na początkach też, ale było. właśnie przed Nebraską. Faktycznie Big Brain Time. Jak nie mogę tego jakoś zbliżyć. Sobie odpalę tutaj. Która to będzie minuta? Około godziny do tyłu. Oni już skończyli streama w ogóle? Czy jeszcze lecą? Nie, jeszcze gadają teraz i... Nie, już skończyli, 3 minuty temu. A coś tam ciekawego jeszcze dowiedziano się wśród społeczności? Nie wiem, bo nie oglądają już. Ale nie, czy forum na przykład czytasz? Aha, to właśnie, czekaj. Jakieś teamworki tu są, tutaj Mana widzę, obecnego Gamescom. Material tu show to było to. Nic tutaj nie widzę. Także to raczej tyle. Guys. Dobra, to sorry, że czatu nie czytałem, ale jednak trzeba było się skupić. Jakbym się nie skupił na streamie, to byście mieli problem, że się nie skupia na tym, co mówią.
Tutaj widzę, niektórych się cieszą właśnie z ciężarówek, inni zawiedzeni, że nie ma ciekawszych rzeczy, na przykład w rozgrywce. Plus właśnie na początku jeszcze podczas jazdy, jak sobie jeździli, Paweł wspominał o tym, że może w przyszłości pojawią się takie podobne eventy, że też będzie taka osobna mapka czy coś w tym stylu. Jak Winterland, tylko bardziej tematyczne. No na walentynki raczej nie, skoro pokazali tylko te malowania. Zresztą kogo te walentynki obchodzą. A no, jeszcze z tych dyskusji Pawła, to wiemy, że następna wersja ma być duża, przynajmniej technologicznie, choć nie będzie to jeszcze ta chyba zmiana wielka w silniku gry, tylko tam pewne usprawnienia techniczne, które może otworzą furtkę do większych rzeczy. Plus, ja bym spodziewał się w kwestii map na tej Szwajcarii i trzeciej fazy Kalifornii, no bo ile można czekać? Wspomniano jeszcze o tych pewnych współpracach. Dziwne, że w sumie nie pokazali tutaj naczep firmy Google, chociaż było zdjęcie na social mediach już pół roku temu. Tak. Niedawno był przecież też ten filmik z On The Road, gdzie nie potwierdzili tych naczep, ale już byli i tam pokazali co nieco, ale nie potwierdzili, zadziwiające. Nie ma nic też o tuningach, szkoda. No i to tyle. Chyba. Masz coś jeszcze do dodania, czy coś ciekawego znalazłeś? Nie, no ale no właśnie a propos tego 1.50, no to powiedział, że to będzie dosyć duża aktualizacja, przynajmniej ta cyfra by na to wskazywała, a raczej liczba. Taka majorowa, albo wiesz, on tam Tak. taką flagę jakby robił, że to taki Tak, sztandarowy, tak. sztandarowy, czy coś taki update chyba. No zobaczymy jak to wyjdzie, bo to równie dobrze może się przesunąć i będzie w 1.51 albo w 1.54 czy coś. No pewnie to szerzej skomentujemy w Tirkaście za kilka dni. Najbliższy. Może się jeszcze coś w międzyczasie pojawi od pracowników SCS-u na forum, jakiś do jakiś powiedzenia. bonus. Jak w zeszłym roku, prawda? Tak, ale a propos, to przez ten cały rok nie było niczego a propos tych odświeżenia starych manów, a przecież to było zapowiedziane właśnie też na forum, że będą nad tym pracować i tutaj no cisza absolutna. Na tym streamie też nic nie było, liczyłem, że chociaż powiedzą, no okej, powiedzieli, że będą odświeżać te stare modele, ale no to już wiemy. Nic poza tym. No dobra, no to tyle. W takim razie dziękuję wszystkim za obecność, za uwagę. Oczywiście pełne podsumowanie, takie skrótowe, pojawi się. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, więc w razie czego nie idźcie spać, chyba że do 23 lub do 12 nic się nie pojawi, to po prostu jutro wstańcie rano wcześniej. W każdym razie tak przygotuję to podsumowanie, także spokojnie. Jeśli coś się jeszcze oczywiście pojawi, tak jak Hubert wspominał na forum, to też będzie to oczywiście odpowiednio wspomniane w jakimś lepszym materiale, innym może, zobaczymy, kiedy tutaj będą informować, o ile w ogóle będą informować. I tak jak już tutaj wspomniałeś, też będziemy szykować Tiercasta, pewnie jeszcze przed świętami uda się go ogarnąć. Zaraz będziemy dyskutować, kiedy to zrobić.
Jak to idziecie w kimę? Poczekajcie chwilę, może się wyrobię. Spokojnie. Ale dobra, nie przedłużając, muszę nadrobić ten czas. Tyle, dziękuję jeszcze raz wszystkim za obecność i widzimy się kiedyś. Pa, pa. Pa, pa.